Oi. Faamalo le soifua manuia. Au folauga i lenei afiafi. Sapaki nei ia matou foi ituvai. Aua nei avea ia ekalesia ma mea e maua ai tatou le agaga o le feainai ma le agaga o le feitaga'i ma le agaga o le fetuutuunai o le tasi i le tasi. Tatou uma lava o fanau a le Atua. Ae o lau tatalo ia maua e tatou le agaga o le fealofani, pei o upu o Iesu i ona ausoo ae le i afio ia i le lagi. Ia o le tou auauna lenei, o tou uso, se tuanane, se atalii, se tamā foi, se atalii, ia, tatou uma lava e tasi i luma o le Atua. O se upu fai faamalosi i lenei afiafi, o le faapaiaina o le olaga. Tusi lenei o ke fiafia e faitau atu, ua se utu tusi e fausia mai i le Afioga Paia a le Atua. Po o se mafaufauga na tusia faafaaleagaga e mafua mai ona o le molimau a le Afioga Paia a le Atua. Ia, ni la, o le tusi la lea, la ou faitau atu ae big something, e tago e vaai se mea e aoga mo oe. Ia ae alofa tele le Atua faauu i lau faafofoga. Faauu le Atua i lau faitauina o lenei tusi mo au. Ia ma outou foi. Ua folafola mai e le Atua e faapenei, e saili mai outou ia te au. Tou te maua foi pe a outou saili mai ia te au ma o outou loto atoa. E ao lava ona tuuina atu atoatoa le loto i le Atua, auā pe a leai, o le a le, o le a le mafai lava ona faataunuuina i totonu ia te i tatou o le liuga ma le faafouga e toe maua ai e i tatou lona faatusa. O le faatusa lea mo i tatou lea na fausia ai Atamu ma Eva, o se faatusa perfectly, po o se mea, le taimi na uma ai na fausia ai tatou e le Atua, pe na fausia le uluai tagata, fai mai ua faia i lona faatusa. Faatusa la o le Atua, o le Atua e paia, o le Atua e mamalu, o le Atua e le agasala, o le Atua e mamā. Faatusa tonu lava lea na fausia e le Atua oe ma au. Pe na fausia ai lo tatou uluai matua, o tatou uluai tagata, le uluai tagata na tuuina i le faatoaga. Peitai la, ina ua faaseseina la Eva ma Atamu, sa aveesea le mamalu o le Atua sa ufiufitia ai o laua. O lea la fai mai le molimau a si tusi lea, o le tusi lea o le laasaga ia Keriso. Tusi lea, manaia si tusi lea i le faitau. Faaosofia ai foi se lagona tumau, se lagona saili mo oe ma au i le mai le Afioga Paia a le Atua. Fai mai laia lea, pe a fuatia lo tatou uiga faaleagaga, faaletagata, ua tatou teea lava ma le Atua, ua tatou te tetea lava ma le Atua. O lo o faamatalaina mai lo tatou uiga e le Agaga Paia i upu faapenei, o outou foi lava o e na oti i amio leaga ma agasala. O lo o maʻi le ulu uma, o lo o vaivai le loto uma, e afua i le alofi vae e oo lava i le ulu. E leai se mea ua sao. Ua taimi na agasala ai tatou, lea e molimau le tusi nei se tusi lea, fai mai na matuai maʻi lava le tino atoa o tatou. Leai ma se mea ua sao. Mai ai fafo e oo i totonu i o tatou loto ua maʻi faatasi. Pe a e silafia, po o le a le uiga o aao o Iesu na tuituiina i luga o le satauro. Tuituiga aao o Iesu o uiga o tatou galuega fai. O galuega e fai e tatou lima, o galuega tatou te lelei ai, galuega tatou te oti ai, galuega foi o le agasala. O le a la le manao o Iesu ia faasatauroina ona lima. o vae, na faasakauloina pe na faa pe na tuituiina aao po o vae o le, o le Alii Faaola mo lou ala, mo ala ou te savali ai, e tatau ona faalaulelei ou ala. O le ulu, na faapaleina le ao o Iesu Keriso i le pale tuitui, ina ia faasatauroina o tatou manatu, o tatou lagona e ono fasia ai tatou i mea e vaivai ai tatou i lenei olaga. O lona itu na tuia i le tau. Na kukui le itu o le Alii Faaola. Kau le, le faku o Iesu Keriso. Pena uma le lagona mo oe ma au. E ao ona tatou faamaulalo i o tatou loto. Leaga o tatou loto fai mai e iloa le mea e sau i le totonu. Mai e Iesu e le leaga outou i le mea e tuu atu i le gutu e alu i totonu, a o le mea e sau mai totonu e sau i fafo. Sau mai le loto e alifo i o tatou gutu e leaga ai oe ma au. Ma lo tino na, pulu, na pulusi atoa pe na makamaka nei le ata lea le Passion of Christ. Pea uma se lagona na oo i le Alii Faaola, ina ua fausia Iesu Keriso, ina ua fasia le Alii Faaola, sasa. Sasa Iesu faatigaina e lona tino, o le mafu, o le uiga, taofi galuega uma le tino. Leaga fai mai o au ma oe o le mamoe e le, e le pona, e le ilā i luma o le Atua. Aua ne i tatou faapea e toe maliu Iesu mo tatou mo ma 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 ma. No. Ua uma le, ua uma le taulaga o le, o le, o le, le togiola. O lo o fautua Iesu i le lagi mo tatou i le taimi nei. Ae vaai oe i mau galuega. Toe silasila po e mafai ona e faamaulalo, pe mafai ona e faamagalo atu, pe mafai ona e alofa atu, pe mafai ona e faia le galuega o le amiotonu. E leai sa tatou amio ua tonu, a o le amiotonu o Iesu Keriso ua faaatoaina ai oe ma au. Te loko, tele ia o le Afioga a le Atua. E le se tamai story faapea, e le faapea na o le faaolataga. But, e i ai le tatou but, e i ai le tatou tiute e fai mo le faaolataga. Ia, faaauau faatauina le tatou tusi. Ua taofi tuina i tatou i mailei a Satani. Faatoai lalo tatou e Satani. O i tatou o e ua maua e ia. Ia. Maua tatou e ia. Ah. O lea e i ai, o lea e i lalo le lalolagi i le puleaga a Satani. Ina ia faia lona lava finagalo. Ah, ia faia mea manao Satani. Faalogo, o le finagalo o le Atua, na te fia faamalolo ia i tatou, ma faasaolotoina i tatou. Ae peitai, e le mafai ona faataunuuina o lea finagalo alofa, vagana ona ua liua atoatoa i tatou. Guys, seiloga lava e tatou te faatagaina tuua le avanoa mo Iesu e na te faaatoatoaina tatou faalogo la. Fai mai o lo o tu o ia i le faitotoa ma tuitui mai. Fai le faitotoa? Loko. Loko. Faamama le loko. Leaga e fia afio Iesu i totonu o le loko. E le sau Iesu nofo i luga i le mafaufau. It's yours. O au lea. Luga o lou mafaufau. A o Iesu, totonu o lona loko. A leaga la le loko, na leaga lea o Iesu, ona le maua lea o se nofoaga leaga e le fia afio Iesu i se mea palapala ma se mea le aoga, se mea mesi. Oh. Na Iesu e afio i totonu o lou loko ma lou loko. Ah. E fia afio Iesu i totonu o lou loko uso. E le o au se faifeau, e le o au but I'm just a friend in Christ. O au se tuagage ia outou, se tuou se uso, se teatalii. Faamalosi atu tupulaga talavou. Ua leai ni aso o le Atua man. E le o toe, e le o faapea o mamao le aso o le Atua mo le lalolagi nei. Leaga e ao ona faataunuu pea o le fetaga ma valoaga uma o lo o fetalai ai Iesu. Na, seiloga la ua faataunuu tatou le finagalo alofa. A, e seiloga la ua faataga e tatou le loto e faataunuu ai le finagalo alofa. Ona taunuu loa lea ia lea o fuafuaga mamana a le Atua. O le mea lea e taua ai lo tatou faamaulalo. Because o le pride, le pride, lea na i le ulu o Satani, lea na faapeaina ia e le tatau ona e tatau ona ola saoloto le ia agelu ma le lagi. Lea ua oo ia tatou manao te ola saoloto e aunoa ma le Tulafono alofa a le Atua. O le Atua, le olaga saoloto la lea tatou te manao e pule lava le tama tagata ia e alu e pule lava taita e lata ita mea e fai, a ua fai atu lava e le o se mea lelei, lona uiga e le o se mea lelei. No, e le faapena. Fanau tatou, tatou tagata mama. Ha? Ia. Vagana ona ua liua atoatoa i tatou, ma ua faafouina lo tatou uiga atoa uma. O lea ua ao ai ona tatou matuā gauaʻi atu ia te ia. A. O le ta, o le taua ua sili i lo ta, i le, i lo taua uma ona faigata, o le taua lea o lo o tau ai le tagata ma ia lava. Lea vai lava. O le taua pito sili lava lea na faigata, o le taua a oe a ia ma oe. Faamama o oe oe ia te oe. Taua foi na sa faigata i te au. But guys, I do it. Fai mai upu e se upu e mafai, se upu e tatele na faasoa e fai mai, se so o se mea e i ai le loto e i ai le auala e fai ai. A, faapena ni manatu e tele ina ka faalogo ai, ae sao lelei. So o se mea e i ai le loto, e i ai le auala e fai ai. I saili la oe le auala, a e fia maua le auala, comment mai lalo o lau, le post. Fai na ou vatua le auala i te ona Iesu o le ala, upu moni ma le ola. That's the answer straight up. E leai leai lava se tasi e ui atu i le Tama pe a le ui mai ia a Iesu, o a'u nei o le ala, upu moni ma le ola. Ia. Na. Bai. O le taua siliga faigata, le taua a oe a ia i te oe. E sili, e te fai atu oe, e, e sili atu le faigata o mea na i te lua faafeagai, nai lo le i lua taua ma le isi tagata, aua o le taua ma le isi tagata, e le ese loa le tagata na uma. Ae a e te faalogologo lava oe i te oe, te lagona e oe lou ia, lou a foi, lou, le agaga foi gale, ke le, ua gale ke le upu faa-Samoa kau guilty. Te fio ai oe ia o oe e te le o a, e le o, e le o sao oe, e le o okay oe. E o vei ke au ia, I can feel my own self. O le gauaʻi atu o se tasi, o le gauaʻi atu o se tasi ma tuuina atu atoatoa o ia i le finagalo o le Atua, o se tauiviga faigata lava lea. A, le ala lea fai mai Iesu, amo lou sa tau. Ae fia mulimuli mai te au, amo lou sa tau ma mulimuli atu i te ia. Amo la tatou sa taulo. Le ala le uiga o lena tala. E le faapea la tatou oka le sa taulo, faamamafa lou sa taulo, sa taulo Iesu na le matoso o le auala, no. Faasa taulo oe ia te oe. Aveese mea tatou te vaivai ai, oo foi te aveese mea o au ia te vaivai ai au ia. No. Ae peitai, ua ao lava ona faatoilaloina le agaga i le Atua, i le faatoa mafai ona faafouina ai e tusa ma le tapulaa o le paia. O le ulukala o le tusi lea fai mai o le faapa'iaina o le olaga. Na, fai mai la ia lea, mai, ae peitai, ua ao lava ona faatoilaloina le agaga i le Atua. E mafai ona tatou faatoilalo tatou agaga i le Atua. Ah. Lo ka tagofi lea la foai o tatou Iesu, e leai se malosi. Ae na o oe e mafai ona ua le faavaeina le faigamalo a le Atua i soona i sona gauaʻi ma le i soona gauaʻi ma le pōuliuli, po o se pule faaletaupulea, e pei ona tau faaseseina ai o i tatou oi oi tatau e Satani. Ae peitai, ua faavaeina i luga o mataupu malamalama e pupula gofie i le mafaufau. Amen. A. E vave lagona foi i le loto fuatia ifo, o lea ua valaau atu ai le Atua i le fanau a tagata. O le o e na ia faia, o mai ia i nā tatou filifilia, na te na te lē uunaia malosi le loto o lana fanau. Na te lē mafai na te lē mafai ona taliaina o se faaaloalo ua le ua le o faia ma le loto atoa ma le mafaufau i ai. O se gauaʻi tauanauina o le a taofia ai lava le agai i luma ma le faalauteleina o le malosi faale-mafaufau ma uiga taua tau, tau le amio. Ma o le a avea ai le tagata ma se ua gaoioi e aunoa ma le mafaufau. E le o le faatatauga lea a le Atua. O Lona finagalo moni lenei mo, mo le tagata, le ua avea ma faapalega o ana galuega uma. Ia ausia e ia le tapulaa aupito maualuga o le faalauteleina o ona malosi uma lava. Ua ia tuuina mai i o tatou luma le maualuga o le faamanuiaga ua ia finagalo e faaooina atu i ai iā i tatou i le fesoasoani mai o Lona alofa tunoa. Ua ia valaau mai iā i tatou ina ia tatou tuuina atu i tatou iā te ia, ina ia ina ia aga galueaʻina lona finagalo i totonu iā i tatou. I le ua tuuina mai nei iā i tatou, ia tatou filifili po o le a, po o le a faasaolotoina i tatou mai le nofo pologa i le agasala. Ina ia tofusia faatasi ai tatou i le saolotoga matagofie, ua tatau mo e ua taua o atalii o le Atua. Pe afai o le a tuuina atu i tatou i le Atua, ua tatau lava foi ona tatou tuuese ina o mea uma lava e faamata o le a faaeseeseina ai i tatou ma Ia. E pei ona fetalai mai o le Faaola, e faapea foi so outou e lafoai ana mea uma. E le mafai ona fai o ia moʻu soo. So o se mea lava e faamata o le a tosina ese ai le loto mai le Atua, ia tuu ese lava. Ua avea lava ma Amone ma tupua o le toatele, o le naunau i tupe ma le manao i oloa, o le filifili auro lea ua noatia ai i latou iā Satani. O le o se tasi foi vaega e toatele o tagata ua atua lava i latou i le tauleleia ma viiga faalelalolagi. O nisi foi ua fai ma o latou tupua le sailia o le olaga faafifilemu ma le saogalemu mai le tauaveina o avega tatau faaleolaga nei. Ae peitai, ua tatau lava ona gausia o nei noataga uma o le faapologaina, e le mafai ona vaeluaina i tatou i le Atua ma le lalolagi. E le avea i tatou ma fanau a le Atua, vagana ona ua tuuina atu atoatoa i tatou ia te Ia. O lo o i ai nisi o e ua faapea, o lo o latou auauna atu i le Atua. Ae peitai, o lo o latou faalagolago ifo i lo latou lava malosi ma a latou lava galuega faaletagata, latou te mataumafai ai e tausi i Lana Tulafono, ma faatonutonuina ai la latou amio, ma maua ai le faaolataga. Ua le o puna, e ua le o pulunaunauina i latou i se alofa loloto iā Keriso, ua lagona i o latou loto. A ua latou tausisi atu i faiga o amio e ao ina faia e le tagata Kerisiano, e tusa ma mea ua poloaiina mai e le Atua, ina ia latou maua ai le ola e faavavau. E leai se aoga o le auauna atu i le Atua i ala faapea. Faigata ia. Faigata ia pe a tatou auauna taumafai tatou te fai lo tatou malosi, na tatou savaliga. Guys, guys, e malosi atu Satani i lo outou, i lo tatou. E matua e mamao Satani iā tatou. Mea foi lea e alu alu lava e te vaai e foi lava. So se taimi e te savali savali ai pe afai e te tausia umaga le tele o mea e te foi lava. Manatua le le mauoa lea sa le alii lea mauoa laitiiti lea sa fetaui ma Iesu lea na fai mai Iesu, o le a nisi mea ou te faia ou te maua ai le ola e faavavau? Mai Iesu o le tausi tulafono. Uma lena fai atu Iesu fai mai se ua uma ona ou tausia uma na mea. Silafia loa Iesu, o le mauoa le alii lea fai atu loa mai Iesu, afai lava la e te fia alu tele i le lagi, alu loa la e faatau atu au mea ma tufatufa atu i tagata matitiva. Faalogo faalogo la, na te le mafai ona ia faatinoina e aunoa ma le taitaiga a Iesu. A o Sakaio o le tagata ao lafoga fai mai na ona fai atu a Iesu Sakaio, ou te i ai ma oe i lou fale i le aso nei. Eseese la mauoa ia e toalua. O le tagata agasala ma le tagata amiotonu. Tausia Tulafono a le Atua. O le uiga la o le tala, e le faapea la o lou taumafai e tausi na o tausi Tulafono a le Atua ae te le mafai ona e faatinoina. Nei, o le faatino. Leaga a e fai mai ou te alofa i le Atua, ae te le alofa i lou uso lea i autafa, o le pepelo lea. A e alofa i le Atua, e mafai ona e faamagalo ia le tagata lea ona o lou alofa i le Atua. Pena uma lava se lagona o le tuu atu o tatou ia Keriso e taitai Keriso. Leaga a fai mai Keriso e te o le mea e fai, e tatou, e oo ia te au, tatou te faamaulalo ona o le ua fai mai, o lo tatou, tatou tupu lea. Pe afai o Iesu o le tupu i lo soifua ma le ola. Ia, pe afai ua afio Keriso i totonu o le loto, o le a faapena ona faatumauina ai o lea tagata i lona alofa ma le olioli i le mafutaga faatasi ma ia. O le a vivili atu ai lava lona agaga ia te ia, i le i le o le mafaufau atu iā Keriso. Se taimi a O le a galo ai le manatu ifo o le tagata lava ia ia te ia, ona avea ai lea o le alofa ia Keriso ma puna o le auauna atu o lea tagata i lona matai. A. O i latou o e ua pulunaunauina e le alofa o le Atua, latou te lē mananaoina ina ia fuapau ona latou faia o mea ua finagalo i ai le Atua. Latou te lē malilie foi i se tapulaa maualalo o le auaunaga, o le auauna atu. Ae peitai, ua faasaga atu o latou mafaufau, ina ia latou faia mea ua sili ona atoatoa e tusa ma le finagalo o latou, o lo latou Faaola. Latou te tuuina atu lo latou faamalosi uma ma le loto faamaoni, ma o latou loto naunau foi o le a feagai lelei ma le taua ma le taua o le mea o lo o latou sailia. O le a tautau atu e se tasi o le suafa o Keriso, ae na te lē o lagona lenei alofa loloto. Ua na o ni upu faifua, ua na le faamatagofieina o fafo, ua na o le faamatagofieina o fafo. Ua avea foi o se vaega mamafa ua ua faafafaina. Po ua manatu ea o se taulaga ua sili atu ona tele ma le faigata pe a e gauaʻi atu atoatoa ia Keriso, ia e fesili ifo iā te oe lava i lenei fesili, Se a se mea ua foaʻina mai e Keriso mo aʻu? Sili a kākou i ke. Sili oe ia te oe, sili au ia te au. Ah. Toe faaopoopo atu le tatou tusi lea. A o le a ou faagata i ke lagona i te ua boring i sau faitau, lau faafofoga. Ae agaga o le Atua, e molimolitai atu i aai ma finagalo o le aumatamata, ina ia mafai ona oo atu se feau o taumafai le tusi lea e momoli atu. A, 3 itulau lea ua faitau, a o le tusi lea amata i le 47, page 7, 47, 48, lea la ua 49, faauiga la i i le, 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 le fesili lea. Se a se mea ua foaina mai e Keriso mo a'u? Fesiliga ou te fesili ai a'u ia ia te a'u, fesili ai foi oe ia te oe i le afiafi lenei. Pe faapaiaina la o tatou olaga mo Keriso? O le faapaiaina o le olaga, o le tuuina atu lea o tatou e taitaiina e Keriso i le faatasi mai o Lona Agaga ia te oe. Leaga o le Agaga o le Atua e talanoa mai lou loto, a o le agaga o Satani, faasoasoa luga o le mafaufau. O oe foi e i luga i, o au foi e i luga i. E i ai taimi e mafai ai ona tatou shut down tatou mafaufau. Le uiga o lau tala, a faalogo le lou loto. E i ai le taimi foi lea e tele le mau Samoa fai mai se pei lava e fai mai se isi ia te au. That's the Holy Spirit. But you don't know who is in. Agaga Paia na e talanoa atu ia te oe i lou loto. Ae faalogo e fai mai son, daughter, atalii, afafine, I love you. From your heart. That's the Holy Spirit, guys. Come from here. Luga o le mafaufau. Talanoa mai loa Satani ngā. Ke vai e fememea'i. A o le leo foi o le mafaufau, malosi ia. E le quiet. Le quiet le leo o le mafaufau e shh. Pom, pom. E oso, oso. Fai, fai, ti. Fai lui, fai lui. A vai atu. Kai kele la kaka. Ke ke lo le kaka kala ngome lunga longa mafaufau, ma kaka kala ngome longa loto. God bless. Manuia atu Sapati i lenei vaega o le afiafi, tapenapenaga foi mo le agai mai o le aso o le Atua, le aso Sapati o le Atua mo taeao. God bless. Manuia le Atua i tupulaga talavou Samoa. Manuia le Atua i uso ma tuafafine o i aoga. Afai foi o e mamao ma le Atua, uso, leai se tali o tatou manaoga i lenei olaga. Na o Iesu lava. Na o Iesu lava le tali. Leaga lea ua afa itula lau video lea. I hope e mafai ona post atu i luga i Facebook. I luga i le uso ia happy lava tatou. Manaia ia o le vision a si uso lea o luga lana page. O le happy lava. O le fiafia lava. Maua loa Iesu, maua loa tatou le fiafia. Ae o loto lenei. God bless everyone. Kai for the more support i vilo. I can't believe e, ua oo lau, ua, ua faafetai i le Atua. But I believe God is working for things. Working for His glory. Ah, o lo galue le Atua. Leaga o lea la afa itula le vilo. Ae o lo o galue le Atua e faamanuia. Brother, happy. Sile pe valaau ia happy brother. Ah. Faafetai lava mo le posting atu o video se uso. Ona aoga foi e lui ai tagata i luga o lau page. Leaga e le o toe saasaa aso o le fili, ua uma aso o Satani, toeitiiti lava uma. Na pe toe faapea si mea o aso o Satani le toe lalolagi nei, ia ona taunuu lea o le afio mai o Iesu mo tatou. Ae faamanuia tele lava le Atua ia outou tuafafine, tama, tina, o aiga, ma i latou uma lava. Ae le gata i lau lui lava. Ulugalii talavou. Ulugalii talavou. E alofa Iesu i kou ulugalii. Faamuamua Iesu i kou ulugalii. Love you guys. In Jesus' name. God bless. Talofa soifua.